Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gue? Gak tau di lagi ada acara. Paham? Paham aja lu, bego. Hei, juragan gue bilang hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing sama ngabakain. Nih, masuk ke tempat juragan kurang sopan. Jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf bila kata kedatangan ayamnya Bang Raka. Ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semua. Sebelumnya Bang Ayah Olin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Memang benar Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayamnya Bang Raka bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, Bang Raka datang kemari cuma minta maaf. Lu dulu pantun tolol. Ikan dulu. Ibu mau lewat, Bu. Ayo, Bu, ayo, Bu. Lu melewat? Ayo, apaan? Oh, oke jatuh. Ini anak jatuh. Ya, jatuh. Apaan? Ini gara-gara ibu-ibu lupa pantun dah tuh. Pantun. Nih, kalau kata orang kampung sini jauh-jauh ke rawa buaya. Terus Nanti jauh ke rawa kemiri. jadi Nih, orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Raka datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ayo datang ame Bang Raka udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Jadi Bang Raka mahnya babi tujuan. Iya. Udah apa kepengen tahu? Kalau bukan lantaran si bidadari nih kakek bakal nanti Bang Raka berlari-lari. Kalau bukan lantaran Posari kakek bakal nantinya Bang Raka datang kemari. Lu Posari siapa? Maksudnya? Di sini namanya Posari banyak. Oh, tukang mainan di Posari. Lu Posari siapa? Nama aslinya Bang Raka. Ah, Sari Tridewi Despiani. Oh, panjang bener. Lahir di kereta. Lu mulu apa? Ngapainnya bingung bego. Siapa coba? Baca, baca. Intinya lantaran Posari. Siapa babanya? Nama bapaknya Bang. Saiful Bahri. Bapak Saiful Bahri. Oh, anak juragan gue. Jelas. Pinter lu. Dikasih tahu dong. Kayaknya tahu gue. Oh, lantaran Posari. Jelas. Lu bilangin sama Bang Raka. Kenapa? Kakak salah Bang Raka beli lemari, Jadi tapi rusak kuncinya. Nih, kakak salah Bang Raka jauh-jauh sama tapi sama juragan gue yang punya. siapa? Gue lu ngapain lu? Oh, mana mau celengan babi. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Posari udah ada yang punya. Nih kalau Bang Raka demen siapa mau ngalangin? Oh, ngotot Bang Raka. Cintanya mentok di sini. Di kampung dia nggak ada perawan. Apa? Di kampung dia nggak ada perawan. Cabe-cabean buduk banyak. Buset, lu ngambek. Lu lagi nanya mulu. Juragan lu sih bukan orang budukan. Terus Mau ngapain? yang jelas pengen duduk di pelaminan. Terakhir kali gue udah nama lu. Kenapa? Kita lewat jalan Kemayoran. Terus? Hati-hati jalannya licin. Jadi Nih, daripada satu orang kesampean, lu pilih mati apa batalin? kagak bakal gue batalin. Ngotot lu. Kalau dibatalin siapa yang mau bayar? Lu dapat tampar aja. Lu lagi, lu nanya mulu. Sebutin. Ngapain? Sebutin aja lu. Biar bisa duduk di pelaminan. Bang Raka di pelaminan. Hujan duduk datangnya musiman. Terus, Pada bulan Asyura. Nih, kalau Bang Raka apa dulu Bang, lu mau juragan gue Pujawara. mana? Hei, hei. Minggir dong. Pegangin. Kalau lu mau tahu dalamnya rawan, lu perlu tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu mau tahu yang nama juara ini, gua sedikit gua buka permainan. Bang, geseran. Es. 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 Ah. Cukup sedikit aja. Banyak, dikit bayaran sama. Sama-sama 150.000. Punya tanam tanaman sawi, badan berase abis main cangkul. Belum sempurna yang ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Tenang, masih ada aku di sini. Bulan rawe jangan lu hitung baca rawi pelan-pelan. Gua malu sama orang Bang Pitung kalau anak Betawi kagak bisa ngaji main pukulan. Ah. Ah. Cukup. Aspalnya keras. Mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Monyet Ragunan yang turun. Oh, Gue bukan monyet Ragunan. Terus apaan? Semut yang paling gede. Jelek aja lu. Tujuan lu kemana mau ngapain? Nganter juragan duduk bangku pelaminan. Percuma juragan lu ganteng tapi kelainan. Kelainan. Gue kan nggak bisa ngomong pelaminan. Itu bisa. Oh, juragan pengen duduk di bangku pelaminan. Ye, Pelaminannya gitu bang. di hambal, Ambalnya gue gulung, di ubin, ubinnya gue bongkar. Di pohon. Gue nempel. Ya. Gitu kayak lu begitu. Gue bukan tetot kek. Apaan? Kupu-kupu hitam. Nyadar diri lu. Kerukut kampung Seruni. Ye, Anak Palmera main di dalam goa. ye. Aturan gue takut jadi berani. Terus Lantaran di sini ada mertua gua. mana mertua lu? Wow. Anaknya pada kawin. Tahu. Punya punya anak cewek. Ini kawin sama laki. Hujan gerimis aja dari pagi ke malam. Nah Ye. pengantin nangis aja ngeliat kiki bintang film. Bintang film apaan lu? DGS. Oh, ganteng-ganteng serigala. Gendut-gendut jalan. Ngatain dia. Balik. Nggak mau balik gue. Kalau lu gak mau balik, gue tik 1 sampai 3. Tetep gak bakal balik. Gue tambahin 4 sampai 5. Iya gak bakal balik. 1, 2, 3. Bego, ngapain belajar ngitung di mari lu? Lagian lu kagak mau balik. Eh, kalau kita balik siapa yang mau bayar, Aki? Ya minta aja soalnya sama pengantin nangis guling-gulingan. Oh, dikasih. Kagak ada yang diinjek. Eh, Ki, emang lu mau main bang pintu gak dibayar? Ya gue mau. Lah, serius mau lu? Mau dibayar pakai beras aja. Serius beras aja. Iya 100 kilo. Ya. Malam berasnya daripada bayaran palang pintu, Ki. Timbangan bayar palang pintu gocap habis harian. Gimana sekarang? Ya, sekarang jangan main kekerasan dah, kita main kepintaran aja di sini. Lu ngajakin ke main kepintaran? Iya, Apaan kepintaran lu? kebo kenapa jalannya nunduk? Kebo kenapa jalannya nunduk? Ya, kebo emang dari dulu jalannya nunduk, Ki. Yang dagang cuma nonta. Kebo kenapa jalannya nunduk? Karena ada sebabnya. Ya, apaan sebabnya? Karena ada yang malu ngeliat abangnya. Mana abangnya? Nih, Bego. gak ada yang tutup. Iya. Gue hitam lu tempel koyo. Berantem yuk. Aduh, sakit deh. Bukan kepanjangan. Eh, lu berantem yang bener. Oh. Oh. Berantem yang bener. Oh. Eh. Bahaya. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada yang kemerahan lah. Ya. Di sini dah, Ji. Apaan? Lu kayak nempel di toren. No duit. Oh, enggak lu. Ini hari biar yang gede-gedenya turun tangan. Oh, main juga. Bayar berapa duit lu? Tawa lu. Lah, dibayar sudah tawa, tolol. Pulang lu. Oka pulang begitu aja. Kasih masuk Bang Raka buat duduk di pelaminan. Oh, terserah Bang. Terus maunya bagaimana ini hari? Terserah lu. Jangan pakai lama-lama. Lu ngapain datang kemari? Lah, yang jelas pengen nganterin Bang Raka nikah. Oh, lu pengen nganterin Bang Raka nikah? Iya, Ya jangan ngomong nikah-nikah aja. Lu tahu apa artinya nikah? ya jelas gua orang kuliahan pasti tahu nikah. Oh, kuliah lu. Juragan gue nih Bang Raka UGM, Universitas Gajah Mada. gendong monyet. Lu nanya mulu. Gua tanya sama lu, Kenapa? apa artinya nikah? Nikah terdiri dari 5 huruf kata. NIKAH. Nikah. Iya. Pinter lu. Gua tanya satu-satu. Kenapa? N-nya apaan? N-nya nilai-nilai dalam keagamaan Islam. Pinter lu. I, ikatan suami istri, K-nya apaan? keluarga sakinah mawaddah warahmah. Oh, kita doain. Iya. A-nya apaan? Antara doa dan air mata selalu tercurah. Nah, terakhir gua tanya sama lu. Hah, hah nanya mulu. Jangan mancing-mancing gua. Lu kok nampar nafsu sih, Den? Ya, terus Mentang-mentang bini gua mantan lu, tolong. Iya, emosi. Jangan bawa masa lalu. Masa lalu biar berlalu. Hei, Kenapa? lari-lari di siang hari. Jadi Kembang hitam udah turun mati. terus Dan tadi gue di pojokan kebun, gue jongkok diri. Gue jongkok diri, kembang berantem yang gue cari. Emang berak. Hah? Jalan-jalan ke tepi rawa makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Lebar-lebar lu. Bener kata lu makan kue satu di bulan Maret. Terus Makan nih jangan berebutan. jadi Biar kata badan gue kayak pintu Maret, gue 3 tahun dalam hutan. Ilmu dong. Ternak babi. Jangan lame-lame. Kenapa? Yang di belakang kasihan mataharinya. Kenapa? Ada dua. Mana matahari gua? Hah? Matahari botak. Matahari. Begitu. Pelite sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita bikin siapa yang bakal menang. Gua tanya sama lu, Kenapa? pesan terakhir lu apaan? Pesan terakhir kenapa? Sebelum lu mati. Mak lu buat gue. Bego! Emak gue encing lu, tolol. Biarin aja. Gue kuat, tolol. Jawara lu doang paling jorok. Mana jorok? Ini gulali. Gulali. Gue males nih. Kumisnya kayak kucing anggora kan. Panjang-panjang. Lu nurunin derajat gue di mari. Jangan begitu tuh biji lu gede tuh. Ayo, Eh, udah PRT. Gue tadi foto. Ayo RT. Ambil begini-gini PRT. eh, eh. Oke, Kiprana Lewu. Jangan bodoh. Jangan nangkap-nangkapin setan. Ayo dah. Hah? Lu. Blas, tuh, blas, blas. Bikin muka lu, Ki. Berapa sih? Oh. Berdarah deh. Bikin banget. Beneran sih, Den. Konon gua. Hah? Masuk, eh. Hah? Das, tuh. Ban. Kok lu kagak ngeles? Lu mentang-mentang bini gua ngantar, lu cium-cium aja. Nafsu lu. Yang hidup-hidup di rumah gua lu. Ayo. Hah? Wes. Wes. Aduh. Aduh, ini kecengan. Udah bu, kasihan bu. Tang Bang Kiki. Ini hari gua tutup lah. Gimana sekarang? Kamu nanya. Kamu tanya-tanya. Iya. Kasih gerakan masuk. Buset, kagak bisa monyong. Balik. Kagak nanti balik. Baru main pengen meriang apa nih? Oh iya lagi musimnya. Lo pesan jauh banget tuh yang atuh no. Mana? Lo di ujung. Biarin. Juga mau kemari apa? Lu kasih juragan gua masuk. Kagak bisa. Lu pakai larang-larang gua. Mendingan lu balik cari perawan di kampung yang gua bilang. Kagak nantinya. Ada nantinya. Iya. Lu masih nantangin gua. Keras. Begitu. Iya. Pantun udah banyak. Tinggal berkelahi. Ya begitu emang. Terus bunyinya gimana? Jadi Gua jadi. berkeras. Gua berkeras. Iya. Berarti lu belum tahu siapa gua dong. Banyak ngomong, tolol. Baru sekali main palang udah kena gampar. Enggak sampai nih, cakep banget nih. Jangan. Ya. Gua cemburu. Jangan Den. Ada jangan Aden. Ambil tuh. Belum lunas pegang. Bagaimana? Balik, gua kata balik. Kagak nanti gua balik. Lu belum tahu siapa gua dong. Siapa? Lu kenalin nama gua Kiran. Iya. Banyak yang bilang ini Kiran manusia kagak punya pikiran. Oh, hebat. Di depan Kiran gua ngomong jangan sembarangan, jangan sembarangan. Ya. Kalau sekian udah bergebrak, sendal lu kecebur di dalam air gebrak. Hei, ini hari jangan lame-lame duit jigo pasang dadu pukul tong-tong kayu cerme. Maksudnya? Ini hari dua jago mau diaduk kita tonton rame-rame. Bes! Gimana? Oh, Yongo, jangan dikenangin. Lu kata kita ngomong. Pukul, Pukul bes. Nih, Ada. tuh, ayo. Bes. Bes. Tuh. Cuman Lah. Coba juga ada orang kemarin bapaknya mau. Wes. Nih, kubu ganda. Nih, Ayo. ini ada tuh. Wes. Wes. Lu ngajar banget lu main kaki. Gimana? Jadi Ya, terus gue. terus yang gue ucapin lagi nyusul. Mana? Gua mau nyawer. Wes, tas. Wes. Nih. Ayo. Aspal atas. Udah. Udah lah. Tuh. Udah. Sekarang pengantin lamaan tuh. Gimana? Apaan? Tos. Tos. Oh, saudara udah ambil wan. Udah. Udah, Den. Gimana Bang Kiki? Apaan? Ya jago-jago abang udah pada kalah. Lah, lu nggak kapan tuh dapetin perawan anak juragan gue. Terus Lu suka tahu yang namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem syarat gue udah penuhin, tapi syarat yang kedua. sebutin Bang syarat keduanya Bang. Bang, kalau kata juragan gue ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan kalau pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram Inna jami'an bi hurmati hadha bil majlisi uqdadatun nikah faqablu بالترحيم والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bagaimana ya, Pak Kiki? Bang, kalau kata juragan gua sama keluarga Basara cukup soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nih, dia gua coba pesen, mangga buka sebarang mangga, buahku ini dalam balapin. Bangga bang terat bangga, sama tuh Bang Raka yang juragan gua harap-harapin. Alan wasatan satu rombongan. Assalamualaikum.